Ingdeng 30 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalonji aphan Hamren along ta kimrang ponbomlo. Aningkanvang asonsi pining ningkan 2022 apharman ingdeng 30 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje alir alon pen katalon ponji aphan Hamren Habiding Japathu aklam along kimrang asai klem ponbomlo. Lasonsi kulat kebidunji abangphu bangphi atum do-an sitame halapu kulat asanchom mate Market Sub Committee atum along register mate men kachethapdamji aphan pachini pon. Lapen labangso ingdeng 30 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje apharman isi langmeme mate aningkanvang pen asapso kacheprek thekpon longji puta kongchunbang Joysing Kro ahin pen pachini pon. Pini dak Hamren Zonal Festival kebi adim, nelitum la Boyar Committee ahin penlo, lasi non kevangji la tarik 2 pen kechengji la Zonal Festival abangke nelitum la Boyar Committee hoi pen kesikpi abangke lasonlo, aningkanvang ke methang methang si mane chikimlo, pen aphi abang chirim chibi tekang kedet eti, amatsi non abangke nelitum Boyar Committee hoi pen ke lasonsi mane decision enlo. Nelitum si angton, mane adokan ahem ta nelitum kimpipo, alon bilon pen. Dokan kedo atum an abangke non prapjin pen nelitum along adap bai 9 pen up to mane arni kangsam bai 5 an vang-o, nelitum aphan dak jagat Zonal Festival kebi adim nangchetong longpo, lapen dak amen nangkethap nangpo, a-form ta daksi dolo, a-form nangkehang abangke nanghang atum dolo, sa form ke lodun sita daksi thonjokje, amatsi non abang daksi tokpipo, dak amatsi do-etpo, lapen ahem kimpipo, jatpo, kadokave sob dak current vungpipo, jatpo, lang dopo, jatpo, nelitum dak system pen design pen kimpipo, alanglitum mane dak ke atebul asuki chevanoi nangdolok anatlo. Anpar ke festival jutkok pen mane ahem ta ki ahirin ajintak ta mane chirim tekang chevar tekang cheponjok phlo, dak nelitum rimpipo bipipo. Yo lasi pining ke lasonsi facilities abang nelitum ke Boyar Committee pen sikpilo. Lasi kedoji atum an abang ta vang nangpo adap bai 9 ra itim pen dak Zonal Festival kebi adim dak Habe Dengja a-stadium along vang nangpo. Dak nelitum rang kimbom rangbomlo, dak vang nangpo, amen kedoji atum an nangkethan nangpo, dokan kedoji ta dokan item dopik, item nangkethan nangpo, hotel adim hotel, lapen pending support adokan adim pending support, mane kobi bikon yor adim kobi bikon, jo laso bostu abang nangkethan nangpo, dak angdeng nelitum sikpi reppo. Po, dak ke mo a-festival jutkok, nang tebul nang suki cheponlok, ahem arit abang nelitum dak rimpo. Lasi kadokave aphan ta dak tebok terai arat atum aphan ta kaparju asonlo, ba kapachini asonlo, lasi nangtum dokan kedoji atum an abangke dak kolat kedoji atum an ke dak vang nangpo, dak amen nangkethap mo, prapjin pen, tarik 2 pen kecheng, tarik 2 pen ke nangtum dak nangdolok anatlo. Ingdeng 30 havar amei, Karbi Riso Nimso Havar Amei abangke Hamren aro pen kepadoponji aphan sikdangbomlo. Si pining abangke ilitum a-reception committee a-president mate ilitum local MLA Sir Rupsing Teron, lapen thu ladak finance committee abang ta ilitum local MAC Sir Headsing Rongphar, lapen ilitum local MAC lo, EM lo, Timung, Mongolsing Timung EM sir. Si alanglitum pen kadokave abidi sore kachingvai chingsai pen ajoine si non nelitum abangke kekim kerang abangke klembomlo. Lapen thu Ladak publicity ahin un-an abangke, ladak publicity sub committee atum pen banner mate penang adim abangke tar pangthek abang tar ponbomlo, lapen ke social media along ta ilitum pachethang ponbomlo, lapen ladak construction committee atum akakeklem kachepaduk pen ajoine ladak bazar committee atum punon, alanglitum abang kekim kerang abangke penang an mate 50% ke tang pon atenglo. Lasi pining abangke dukan kekim ta asap alon pichetji pusi ke alanglitum chingvailo. Lasi dukan ta kim tang kaikailo. Lapen ke registration ta pibomlo, lapen pandal pusitame aningkanvang pen pining abangke isi akapethedung pandal kim pon doji, lapen ke ilitum dak langmeme ason selfie point abang hini kethom doji, lapen thu abangke ilitum gate sitame langmesen sanji, lapen construction committee, bazar committee pen chingvaisi ladak alangtum derang pusitame kekim ponji dolo. Lasi aningkanvang pen pining abangke akacheprek thetanji. Lasonsi nelitum pen chesik chedang ponlo.